Lele tau vale lava e lele. Jesus. I love thy name. I love thy name. I love thy name. Jesus, blessed Jesus. There is no other name I know. There is a precious name I love to hear. I love to sing his praise. He's mine for my every day. And that is the reason why I love him so. Because Jesus is the sweetest name I know. Jesus, blessed Jesus, I love thy name. Really love thy name. I love thy name. Jesus, blessed Jesus, there is no other name I know. Jesus, blessed Jesus, Jesus, I love thy name. Really, really love thy name. I love thy name. Jesus, blessed Jesus, there is no other name I know. There is no other name I, Jesus, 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 Jesus. Tapu pē mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau haʻohaʻonga. Tapu ki he Sea ʻo e meʻa. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fai ʻo ngāueʻaki he pō ko eni. ʻAtā moʻoku ke fakamonū ʻa e tāpuaki ʻoku tō maʻa atu ʻi he lea fika tolu ʻo e efiafi ko eni. Ka ʻoku ou fakamālō ki heʻeku kau hiva, heʻeku kau hiva, ʻa ia naʻa nau tuku hiva fakamuimui, ʻenau hanga ʻo ʻomai ʻa e Sīsū ko e melie ia ki he tau. Ko e kaveinga kuo ʻosi fai heʻemau taki ʻa hono vahevahe ʻo e meʻa ke mau fai. ʻA ia ʻoku ou manatu au ʻi he konga pulu ko eni ʻoku fai hono talanoaʻi ki he penisiō. Ko e penisiō, ko e ʻalanga muʻa ko e pulu, pea ko hono konga ko e shoulder, ʻoku ui ia ko e penisiō. He kapau ʻe toʻo ia, ʻe hangē pē ha penisiō. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga ko e mītia ʻe tolu. ʻUluaki e konga pulu ʻoku taʻo. Pea ko hono ua ʻoku ʻai ʻo fakapaku pe barbecue. Pea ko hono tolu leva konga vaʻe ko ē ki muʻa, supoʻi pē. ʻIkai ke ʻi ai ha faʻahinga ʻai ʻo fakapaku ia pe penu, ko e supoʻi pē. Pea kuo ʻosi ʻa e pulu taʻo, pea ʻosi pea mo e pulu barbecue mo fakapaku, ko e toe pē eni e supoʻi. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē Sea ʻi he vahevahe kuo fai mai. Te manatu ai he faiva ko ē, siʻi kau ʻEiki te nau ʻā he hiva ko ē ʻa e kau hiva. Te manatu ki he kau tama vaotā he taimi naʻa nau fai ko ē faiva ko ē ʻa e ngaahi hopi, ko e homebrew. ʻOku ʻai ko ē fakatoka ko ē ʻa e hopi, pea tāpuniʻi, ʻosi atu e ngaahi ʻaho, ʻosi atu pē ke malimali ʻa e mātuʻa mei muli, naʻa pau pē ʻoku nau ʻiloʻi e ngaahi hopi. ʻOsi ko ē ngaahi ʻaho ʻe ua pe tolu, pea ʻalu atu e tokotaha ko ē ʻaʻana pea ʻo kiʻi fakaava. Pea ko e kiʻi fakaava ko ia pea ʻoku ngaue ko ē ʻa e hopi pea toe ʻai ka lingi atu ki ai ha suka, pe ʻoku kiʻi tuku pē he tāpuni ke ava, ke mānava. Ko e foʻi fakamatalaʻi, for it to breathe, for the brew to breathe. ʻOku mahuʻinga pē ia ke fai ʻa ʻetau ngāue pea ʻi ai ha taimi ʻe kiʻi fakamānava. Tukuange ke breathe. Ko e breathe ʻoku ou haʻu mo ia he efiafi ko eni ke fakakakato ʻaki ʻeku lea, ko e fakamānava e Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻomi ʻa e ako. ʻAho tāpuaki eni kiate au. ʻOku ou fakamālō ki he Sea, Kau mai sekelitali he fokotuʻutuʻu e ngaahi polokalama e kau faifekau he ʻaho. Taha e polokalama, ko e tō e fakamamafa ki he ako. Ko ʻeku manatuʻi heʻeku haʻu 45 years ago. Ko e meʻa naʻe tenge mai ko ē ke mau ō mai, ke ō mai ʻo ako, ke poto, ka ko e meʻa kusia ki he loea, toketā, faiako. Ka ʻikai ha toe ngāue kehe ia pē mei ko e fuʻu meʻa pē. Ka meʻa ʻoku haʻu atu mo fiu he ngangau ʻoku ulu, he ʻai ke ako loea. Ka e fuʻu talanoa lōloa ia, haʻu au ako faipulu. Ko e ō mai, ʻikai, ko e mau sivi ʻuluaki, peseti ʻe 100. Sivi hono taʻu hono ua, peseti ʻe 100. Talamai naʻa tau ʻalu ako ngāue, toki haʻu toe sivi, ʻikai ko e toe, he ʻikai toe fiemaʻu ia. Koeʻuhi ko e lēsoni ia ko ia, ko e form two ia ʻaku ko ē ʻi Tonga High School he ʻaho ko ia. Ka ʻoku ou fakafetaʻi he haʻu ʻo fanongo ki he meʻa ko e mānava ko ē ʻo e ako. Hono fakatauʻatāina he laumālie, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻēlia naʻe talanoaʻi ia ʻanenai he ako, ʻe he Siaola, ʻoku ʻatā ia kia kinautolu ʻoku find the classroom so boring. They can come and join the apprenticeship, pe ko e ngāue straight away and work your way to the top. This is a new day. Kuo fakamānava, fakafoʻou he laumālie ʻa e ako. Let me add the last part. Ko e konga fakamuimui ke faingofua hoʻo fekumiʻaki hoʻo ʻilo mo hoʻo poto ʻi he ako, ʻa ho ʻEiki ko Sihova. Make it easy for you to find God. Ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku ou fakaʻamu ko ē ke tau mātuku ko ē mo ia. Ko e fekumi ki he ʻOtua naʻe fai ia ʻi he lea ʻa e fefine he ʻaho ko eni kiate kimautolu, pea ne ʻomi ai e foʻi talanoa Sēkope, pea ʻoku ou fakafetaʻi. He naʻe teuteu ai ʻeku lea he ʻaho ni, teuteu pē ia he meʻa ʻa e kau faifekau. Pehē he taimi naʻe fangatuʻa ai ko ē ʻa Sēkope mo e ʻOtua, heʻene fekumi ke ʻomi hano tāpuaki. Pea fai atu ʻena fangatuʻa, pea toki hanga he ʻOtua ʻo fotaʻi ko ē ʻa Sēkope. Pea toki ʻange hono tā, toki tukuange ʻe Sēkope. He kuo pā meʻa. Pea ko ʻene ʻalu ʻa Sēkope naʻe, he ketu pē naʻe ʻeke tapu mo e fakatapu. Pea ʻi heʻene ketu ʻa ko ia, he had a limp. Ko e foʻi fakalea naʻe ngāueʻaki ʻe he pālangi. How many of us here has got a limp? Ko hai ʻiate kitautolu heni ʻoku ʻi ai hotau ngaahi faingataʻaʻia ʻi he malaʻe ʻo e ako? And you cannot go over that hurdle. Let me tell you, Jacob tonight left with a limp. But he had the blessing of God. Why? He found. Tā loto pē ko ē ki ai ʻa Sione Papitaiso. Heʻene tala ki heʻene ongo ako, "There goes the Lamb of God." Ko e Lami ena ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻenau hanga atu, pea muimui leva ki ai ʻa e ongo ākonga pea ʻeke ange ʻe Sīsū, "What are you looking for?" Pea pehē ange ʻe he ongo ākonga, "We want to know where you live." Ko e fiemaʻu ke ʻilo pe ʻoku ke nofo ʻi fē. Pea ko e fakaafe ko ē ʻa Sīsū, "Come and see." Ko e ngaahi ʻū ni fakaʻamu ʻo e uike ko eni heʻene ngaahi talanoa ʻa e ʻū lēsoni. Ko e fakaʻamu ke tau ō mamata, pea fai ki ai, do it like what Jesus does. ʻAho ni, moʻoni ʻaupito e ngaahi talaloto ʻoku tau fanongo ki ai he ongo lea. Fakaʻofoʻofa vavaʻu. ʻOku ou lele atu, ko e mahalo ko e meʻa naʻe fakaʻamu e vahevahe ki ai, he naʻe muʻa au ia ki he konifelenisi ʻo ʻalu ʻo malanga ʻi Pangaimotu. Ka ko hoʻo fakaafe naʻe talitali ange ko e puha longo, tapu mo e fakatapu. Naʻa ku kole ki he ʻEiki, ko e hā e meʻa te u foki mo ia ke vahevahe maʻa hoku kāinga lotu he naʻa nau fai kiʻi fai palupalu ke tokoni ke kua. ʻUluaki pē malanga ʻi Pangaimotu, ko hoʻo fakaafe, ko ʻenau lukuluku ia ko ē naʻe ʻai ke ʻomai ko ē ki he konifelenisi, ʻomi ko ē ia maʻaku he ʻaho ko ia. Tali foʻi lotu ʻuluaki. Ko hono ua, ko ʻeku kole ha meʻi kava, ke ʻave mai mātuʻa ko e lahi e kole kava. Pea ʻoku ou manatuʻi ko e, ʻikai foki ha kakato e kava ia ʻoku anga 150 ia ki he kilo. Mamafa fau. Ka ko e pola kotoa pē ia, ʻoku ʻai, ʻoku mahaʻa ko e pāuni ono naʻe talanoa ki ai ʻa Siu, ʻoku ʻi ai e kofu kava. Pea hili pehē pē ʻo tuku ia ʻi ʻolunga he funga pola. Pea ko ʻeku talaange ko ē kia Tuʻipulotu, Tuʻipulotu fakamolemole, ʻoku ou ʻilo pē ko haʻu au fakahakehake mahaki. Meʻi kava. Ka ʻoku ou sio atu pē ki he meʻa pea ke tuʻu hake ʻo mai. Pea ko Pulotu foki fakahakehake meʻi puke. Ko e meʻa vave ʻene malanga ko. ʻE kava. Pea tā ko e fefusiaki fineʻeiki ʻe taha mo e fā ko e fineʻeiki ʻe taha naʻa tau ʻoki puke naua ia kofu kava tatau pē. Ko e tā ko ʻo naʻa ta haʻu toʻo ē ke kuo maha e fuʻu kofu kava. Kava e tā e pola. Tau ko e ʻalu nofo he pola kau faifekau. ʻIkai ke he fakahua, ka ko e talanoa ki he tāpuaki mo e monūʻia ʻo e ō ʻo sio ki ʻutui, ki hoku kolo naʻe fāʻeleʻi ai au. Fakalata atu. Malanga ia Tēvita pea ʻoku nau kei hēhēʻia. ʻAi, fakafetaʻi. Ko e tāpuaki ʻo ʻemau fononga, ʻo ʻalu au ki he kolo, ki he motu ko hoku mali. Lele he vaka, ʻosi ʻa e houa ʻe taha. ʻO fakakaukau au, mau mei tau ki Tonga, he te hau ki Tonga. Ka ne lavelaveʻi ʻilo e fuʻu ʻalu lolo mei. Ka ko e tāpuaki, ko ʻemau tūʻuta atu ko ē ki vaka, kuo mamaha e tahi ia. Ko e mo ia, heʻikai ke u lava au e puna ko ka te uafu. Kae fakafetaʻi naʻe mālohi pē kau ʻo vaka hono pukeʻi pē au fusi. Maʻu e meʻa pau ʻo atu, fai he sio. Talitali fakaʻofoʻofa e kāinga. Ko ʻeku sio ē ko ē, kau ʻo vaka he tāpuaki ko e reservation. Tapu ʻaupito, ke fai ha toutai ia, even ki he kakai ʻo e motu ʻi he potu tahi. ʻI he one, ko e ke maʻu ko hano lōloa, ka ʻoku mahu e motu ia. Ka koeʻuhi ko e hāʻele atu e tuʻi, naʻe pau ke fai hono fāngota fakatūʻuta. Ko atu hono lala. Pea ko ʻeku fakaʻosi pē ʻeku talanoa ko ia koeʻuhi pē ko e tāpuaki kuo u tō ai. Ko maʻu ia, ko e fuʻu lalahi ko e ʻuo. Naʻe ʻai e fuʻu lalanga pē ko e fuʻu ka, e fuʻu pola, ke faʻo ai ko e ʻa e ʻuo. ʻOku. Ka tau atu ke mau mai e mau. ʻEne hanga ʻo fakakakano. Naʻa ku talaange ki he taimi, ʻai pē haku tā ke sio māmani, I am a millionaire. He ʻoku kai e foʻi ʻuo ʻo fālahi hoku sino. Pea ʻikai ke u ʻilo ʻoku toutou faitaaʻi pē au ia ʻi he kai kotoa pē, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kia ia naʻa pehē ʻoku ou ʻalu pē ʻo kai. Naʻa ku maʻu ai ʻa e fakafofonga, ʻo fakafofonga ʻAmelika ʻi he voting ballot ʻi he ʻaho ko ia, ʻi he konifelenisi, pea ʻoku ou fakafetaʻi ai he tāpuaki. ʻOku muʻa ke kau e Laumālie. Siʻono fakafoʻou ʻetau ako, ke fakafaingofua ʻo kumi ki he ʻOtua. Mālō. Fakamālō lahi ki he kau lea ʻoku fakavē fakatapu, koeʻuhi ko e ngaahi lea lelei, ngaahi lea mālie. Fakakakato ʻi he efiafi ko ē. Ia, kae ko ʻetau tuku ko ē meʻa fakalaumālie, ka tau lea fakamāmani, ʻoku langa ange ia. Fakamālō lahi atu ki he kau hiva. Ko e hiva lelei, ko e hiva fakaʻofoʻofa. Ia, fakalaumālie, ngaahi hiva ko ia ʻoku fakahoko. Ia, mo e mateaki ko ē, mo tolu e fatongia hiva, ko e fakamālō atu. Ka ko e ʻuhinga ia ko ha, mo fai ha talangofua, fie hā, lea ʻo e ngaahi hiva, fakaʻofoʻofa pea fakalotolahi. Moʻoni pē lea ʻa e kau vaine monia, naʻe kau e hiva Nukunuku he ʻaho ko ia. Ko e potu e sisi, lave e setuata ʻa e sekelitali lahi. Naʻe ʻi ai e ngaahi hiva naʻe fakaafeʻi ʻo hangē ko e hiva vaine monia, pea naʻe ʻi ai e ngaahi hiva ia naʻe ʻikai fakaafeʻi hangē ko e hiva Nukunuku. Ko e pōlotu fakamāvae ko ia ʻo e konifelenisi naʻe ua. Taha ʻi he falelotu Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ko e falelotu Uēsiliana ʻi loto ʻi ʻApo. Pea mo e pōlotu ʻe taha naʻe fakahoko ʻi he falelotu Konisitūtone. Pea lea fakaʻosi ai ʻa e tangataʻeiki faifekau mālōlō, ko e toki mālōlō pē ia he taʻu ni, ko Minoneti ʻAukafolau. Pea lea ʻa e faifekau, naʻe hiva Nukunuku he pōlotu ko ia. Pea naʻa ku ʻi ai, ko e ʻalu poupou kia Moi naʻe kau he lea ko ia. Ala tau, ʻoku hiva ia. Pea lea ʻa Minoneti, ʻosi ui foki e fehikitaki he ʻaho ko ia, ʻoku haʻu ʻa Taniela Manu, naʻe faifekau ko ē Nukunuku, naʻe haʻu mo e kau hiva, ʻoku haʻu ʻo faifekau pule ʻi Kolofoʻou, ko e vahe Tongatapu. Pea lea ʻa e faifekau mālōlō, fakamālō atu Nukunuku hoʻomou lava mai, ʻo mai mo e faifekau. Naʻe ʻi ai siana fuʻu hena mautolu ko Kitione, Kitione Lave, naʻe ʻalu atu pē ʻi Fisi, tuki e hau ʻo Fisi ko ʻInoke. Pea ʻalu, pea toe foki ange, naʻa na ʻosi ʻalu pē te na toe fuʻu. Pea foki atu ʻa Kitione Lave, ʻoku ʻi ai e foʻi lavea hūfanga he fakatapu hono ʻulu. Ko e lele atu pē ko ē fuʻu huku lama pē ko ē Fisi, ʻa hono fuʻu tuki ʻa Kitione ʻi he foʻi lavea, pea ʻosi ai pē fuʻu. Pea pehē mai faifekau, Nukunuku, mālō hoʻomou ō mai, fuʻu tuki pē taha faifekau pule ʻa Taniela Manu. Naʻe ʻaoka pē siʻi lele ʻa Nukunuku. Ko e hangē ko ia ko e kaveinga kuo tau tokanga ki ai he ʻaho ni, ko e fakafoʻou Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ako, pea ke monūʻia ʻa e fekumi ko ia ki he ʻilo ki he ʻOtua. Meʻa faingataʻa ʻa e fekumi ko ia ki he ʻilo ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ʻoku taʻemalava. Ka ʻoku faingofua ʻi he taimi ʻoku tokoni mai e ʻOtua pe ʻoku tau ʻoange faingamālie ki he ʻOtua ke ngāue ʻiate kitautolu ke fai ʻaki ʻa e fekumi ko ia ʻo e ʻilo kiate ia. ʻE ʻi ai e tangata poto ʻi ʻAmelika, ko ʻene kei siʻi, ʻoku lea e palōfesa ʻo ʻene faiako, ʻo ʻilo e faiako ko e kiʻi tamasiʻi, ko e kiʻi tamasiʻi ʻoku Kalisitiane. Pea talaange e palōfesa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua ia. Pea nofo e kiʻi tamasiʻi ʻo ʻeke, ko e hā e meʻa ʻoku pehē ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua? Pehē e palōfesa, ko e saienisi pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku moʻoni, kuo pau ko e meʻa ko ia ʻoku hāsino mai, pea lava ʻo tofitofi, pea fua, pea hono mamafa, pea fua, pea hono lahi. Pea ko e hā e faʻahinga tūkunga, ko e meʻa ia ʻoku moʻoni, ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai. ʻIkai ke ta nounou pē talanoa. Pea pehē atu leva ʻa e kiʻi tamasiʻi ki he kalasi, Kalasi, ʻoku mou tui ʻoku ʻi ai ha ʻuto ʻetau faiako? Ē, kalasi, ʻio. Pea pehē atu e kiʻi tamasiʻi, ʻikai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuto ʻetau faiako, he ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo sio ki ai, pe ala ki ai, pe ʻoku ʻi ai hano ʻuto pe ʻikai. He ʻoku ne tala mai ʻe ia, ko e meʻa moʻoni ʻoku te lava ʻo sio ki ai mo ala ki ai. Pea kapau ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo sio mo ala ki hono ʻuto ʻo ʻetau faiako, tā ko ʻetau faiako, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻuto ia. Pea kole fakamolemole faiako, ko e anga ia ʻo e fekumi ko ia ʻo e ʻilo, ngāue ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, ke tau lava ʻo fakamatala, ʻo lava ʻo kumi ki he meʻa ia ʻoku ʻikai hā mai. Ko e Saame ko ē naʻe lau ʻi he efiafi ni, ʻa ia, ko hoʻo folofola ko e tūhulu ki heʻeku laka, ko e maama ki hoku hala. Ko e ʻalu ko ia ʻi Palesitaine, ko e taimi poʻuli, haʻu e fanga kiʻi ngata, ko e hā e monumanu, ʻi he hala ko ē māfana. ʻA e kei māfana e hala, ʻi he taimi ko ē naʻe ʻalu ai. Vela ko ē laʻā, ne tuku e hala māfana, ka kau ai mo e fanga kiʻi ngata he hala. Ko e meʻa leva ʻoku fai he kau Siu ko ʻenau hanga ʻai e fanga kiʻi maama, hangē ko e fanga kiʻi maama, fanga kiʻi maama iiki, ʻo tui e taha he motuʻaʻi vaʻe ko ē, pea tui e taha he motuʻaʻi vaʻe ko ē. Pea toʻotoʻo leva e maama lahi, ʻi heʻene laka. Pea ko ʻene laka ko ia, ʻoku ʻuhinga ki ai e lau Saame, ko hoʻo folofola, ko e tūhulu ki heʻeku laka. Koeʻuhi ʻoku hanga he fanga kiʻi ongo kiʻi maama ko ia ʻi hono vaʻe ʻo tuli ange ʻa e ngata pea mo e fili. Pea ʻoku ne toʻo pea mo ʻene maama, maama ia. Ko hoʻo folofola, ko e tūhulu ki heʻeku laka, pea mo e maama ki hoku hala. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia ʻa e tūhulu ki heʻetau laka, pea mo e maama ki hotau hala. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kitautolu, ʻoku ne fakaʻilo ʻetau kumi ko ia ki he ʻOtua. ʻI he tuʻunga ʻi he fakaʻilo ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻetau ʻilo ko ia ki he ʻOtua. Pea ʻoku hoko leva ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, folofola, ko e tūhulu ia ki heʻetau laka, pea mo e maama ki hotau hala. ʻĒmeni. 628 e himi. 628 e himi. Pea veesi pē taha, Sīsū e ʻEiki ʻo ʻemau moʻui, ʻafio mai ka mau fai. Mau kapau ʻi ho tuʻutuʻuni, mau mateaki pē ki ho huafa. ʻEiki Sihova, mo kelesi, ʻoku ʻi ai ke tokoni mai. ʻI heʻemau ikuna ʻa e tau ʻa heli, ka ʻalu atu ke tau fai. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Sekelitali, pea mo e tuʻutuʻuni ki he vahefonua kia.